Dai ni na chyoi pra kabran sa ai laban nhtoi hta, anhte mungdan shara shagu de chyam bra nga ai nu wa hpung masha ni hte rau sha, ndai Karai Kasang mungga kaw jawm n-gun la lu na matu, dai ni KBC magam gun langai hku na ning re hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai hku re. Dai ni anhte yawng mungkan hta byin hkrum hkra nga ai, ndai coronavirus ana zinli a majaw, anhte tinang a dum nta hta sha nga nna, bungli dabang de n mai sa ai, anhte shada da n mai hkrum hkrat ai, nawku jawng de n mai sa ai ten hta, dai ni anhte Karai Kasang mungga hta jawm n-gun la nna, matut na anhte asak hkrung lam hpe, gara hku bai gawgap na ngu hte seng na, anhte jawm n-gun la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn ai lam nga hku re. Dai ni anhte nga taw ai ndai mungkan a lam hpe anhte kalang bai myit na aten rai nga ai ngu hpe mu lu hku re. Hpa majaw ta nga yang, ya na zawn byin nga ai ana zinli a majaw, masha ni tsawmra jam jau hkrum ai, anhte bungli ni n lu mat ai, anhte machyi makaw hkrum ai ni, si hkrung si htan lam amyu myu, dai sha n-ga, ndai hte n seng ai sha kaga, anhte shinggyim masha ni a yubak mara a majaw, majan ni grai byin nga ai. Ning rai n hkrum kaja lam ni grai byin nga ai ten hta, dai ni anhte ndai mungkan hta asak hkrung nga ai shaloi, anhte kaning re mungkan hta anhte nga nga ta ngu hpe anhte kalang bai myit ai ten mung rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni na anhte Karai Kasang a mungga hku na, ngai hku na gaw, ndai Yawhan a laika daw kaba 3, daw kaji 16, Roma laika daw kaba 8, daw kaji 37, 1 Korinhtu daw kaba 10, daw kaji 13, ndai chyum laika ni hta mahta na, Karai Kasang mungga hte n-gun jaw mayu hku re. Dai ni anhte ndai mungkan a ngu ai hpa rai ta i? Ndai mungkan anhte nga taw mungkan ning rai na yak hkak ging tut ai mungkan gaw, kaning re mungkan rai ta ngu ai shaloi, ndai Yawhan laika daw kaba 3:16 hta, jahku tsun da lam hpe mu lu ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Ndai chyum laika anhte yawng hkra galoi mu na ga chyum laika rai nga ai. Tsun mayu ndai mungkan ngu gaw, Karai Kasang tsawra ai mungkan. Anhte English hku nga yang gaw, "For God so loved the world," nga ai, nachying tsawra ai mungkan re ai. Tsun mayu gaw, ndai mungkan gaw, Karai Kasang tsawra ai mungkan re ai majaw, dai ni ndai mungkan kaw byin nga lam mahkra gaw, Karai Kasang shi hte seng nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai anhte Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte lam lahkawng hku na anhte chye lu hku re. Nambat langai gaw, dai ni ndai mungkan hpe Karai Kasang hpan da ai mungkan rai nga ai. Karai Kasang hpan da ai mungkan ngu hpe anhte chyum laika hta ningpawt ninghpang hta anhte kalang ta hti dat ai hte mu lu ai. Karai Kasang hpa majaw ndai mungkan hpe hpan da a ta ngu ai shaloi, chyum hpaji ninghkring ni myit yu ai. Nkau mi gaw myit yu ai. Karai Kasang ndai mungkan ga hpe hpan da ngu gaw, shi hkrai lagawn nna, shi hkrai n kam nga na, hpan da rai na re, nga ni ma tsun ai ning nga. Rai timung, ndai chyum hpaji ninghkring Karl Barth shi tsun ai gaw, Karai Kasang ndai mungkan ga hpe hpan tawn da ngu gaw, tsawra myit a majaw re ai. Ndai 1 Yawhan daw kaba 4:8 hta, Karai Kasang gaw tsawra myit re ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Tsun mayu, tsawra myit nga ai majaw, Karai Kasang gaw shi garan kachyan jaw na, shi a tsawra myit madun na mungkan hte shinggyim masha ra kadawn wa hku re. Dai majaw, ndai mungkan byin taw ai anhte shinggyim masha ni nga lu ai ngu gaw, Karai Kasang a tsawra myit a majaw rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Lahkawng hku na gaw, ndai mungkan Karai Kasang hpan da ai kaja ai mungkan rai nga ai. Rai timung, shinggyim masha ni a n hkru n kaja yubak mara amyu myu law ai mungkan mung rai nga. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni lapran hta nga n pyaw na zawn re lam ni amyu myu nga nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai mungkan hpe tsawra nna hpan da ai wa re ai majaw, ndai mungkan hpe shi myit n htum ai, ndai mungkan hpe matut na galoi mung hkye la mayu ai Karai Kasang re hpe anhte mu lu hku re. Chyum laika ting hta yu shaloi, Karai Kasang a tsawra myit hkrai mahkra hpe anhte mu lu lam rai nga. Israela amyu masha ni lam kaw mi yu yu, dai ni ndai grau nna gaw anhte ga shaka nnan hta Yesu Hkristu, Karai Kasang a Kasha shingtai, mungkan ga ntsa asak sa hkrung nna, si hkam ai, ningri hkam ai, yubak mara lu ai ni lapran gaw shi arau sa nga nna, ndai mungkan hpe hkye hkrang la ai. Dai majaw tsun nga yang gaw, Karai Kasang gaw ndai mungkan hpe tsawra dik ai majaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau lam rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte mungkan hta asak hkrung nga ten hta, kalang lang anhte ya ten na zawn re i, myit ung ang ai, myit daw na zawn re, myit htum na zawn re ten ni hta, ndai mungkan kaw anhte nga ai lam, asak hkrung ai lam, lachyum pru zawn, myit mada shara n nga zawn re ten ni nga na re. Rai timung, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau du hkra ndai mungkan ga hpe tsawra nga ai. Anhte nga ai ndai mungkan gaw, Karai Kasang galoi ma myit tsang nga ai mungkan, Karai Kasang galoi ma ndai mungkan a lam hpe shi myit nga ai. Ndai mungkan hta byin ai lam mahkra hpe shi galoi mung mada mara na, ndai mungkan hpe matut na hkye la na mungkan rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Rai timung, dai kaw anhte myit dum ra ai langai gaw hpa baw ta nga yang, dai ni Karai Kasang gaw ndai mungkan hpe tsawra ai hte maren, shi mung anhte a tsawra ai lam hpe shi ma ra kadawn nga ai, ngu hpe mu lu ai. Mahte laika daw ba 22, kaji 37 kaw na 39 hta yu ai shaloi, Madu Yesu gaw tsun nga, Karai Kasang hpe nanhte a myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra na, tsun da nga ai. Dai hte maren, tinang a htingbu wa hpe mung tinang hkum hte maren tsawra na hpe tsun da hpe mu lu hku re. Tsun mayu gaw, dai ni anhte mungkan hta asak hkrung nga ai ngu gaw, Karai Kasang hpe tsawra let, anhte htingbu wa hpe tsawra let, asak hkrung ai shaloi, dai ni ndai mungkan gaw kaning re yak hkak ai ten hta rai timung, ndai mungkan gaw anhte a matu myit mada shara nga, anhte na matu matut na asak hkrung na matu manu ai mungkan rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte ndai mungga ga baw hku na gaw, ngai hku na tsun mayu hta gaw, Karai Kasang a tsawra myit hte yawng hpe awng dang lu ai, ngu ai ga baw hte n-gun jaw mi hku re. Karai Kasang a tsawra myit hte anhte yawng hpe awng dang lu ai. Dai ni mi tsun ai hte maren, dai ni anhte Karai Kasang a tsawra myit gaw ndai mungkan hta galoi mung nga nga ai. Dai re majaw, dai ni ndai mungkan kaw byin nga ai lam ni kaw anhte myit tsang na lam ni, myit ung ang na zawn e grai law nga ai timung, magam e myit yu ga yang gaw, Karai Kasang gaw anhte a myit ai lam mahkra hpe shi chye nga ai. Dai ni anhte kanu kawa tai ai ni chye ai. Anhte kanu kawa ngu gaw, anhte kashu kasha ni hpe grai tsawra ni, anhte kashu kasha ni lam hpe galoi ma myit nga ai, shanhte gaw byin hkrum hkra nga ai mayak manghkang ni hpe anhte kanu kawa ni galoi mung myit nna, anhte shanhte a matu mai kaja lam hpe anhte galoi mung hkyen lajang na shakut nga lam rai nga ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe tsawra nga ai ngu hpe, kalang lang anhte n dum kau dat ai ten ni nga ai. Tinang hkum tinang grau tsawra nna, tinang a lam hpe tinang myit, tinang a atsam rai hpe tinang kam nna, Karai Kasang a lakawn lawn lawn ai, Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte n dum kau dat ai sha, tinang na tinang asak hkrung ai ten ni law law nga chye hku re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nga ngu shaloi, anhte a myit tsang ai lam ni, anhte a ung ang ai lam ni mahkra hpe shi galoi mung seng yang kau ya na Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, magam myit e dai ni anhte Karai Kasang a tsawra myit anhte ntsa kaw nga ai, ngu hpe anhte dum lu ai shaloi, dai ni anhte mungkan hta byin hkrum hkra nga ai mayak manghkang ni hpe anhte hparan wa shaloi, kai myit n tsang ai sha, anhte hparan lu na lam ni nga ai. Anhte a asak hkrung lam hpe grau na lachyum pru ai hku na, grau na myit mada shara nga ai hku na anhte asak hkrung lu na re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang gaw ndai mungkan hpe tsawra na hpan da ai, shi a kasha hpe jaw kau du hkra tsawra ai mungkan hta nga taw re majaw, dai ni anhte myit tsang ai lam ni nau n ra na re. Karai Kasang gaw ndai mungkan hpe anhte myit da hta grau nna kaja ai mungkan byin hkra shi galoi mung galaw mayu nga ai. Ahkyak ai chyawm gaw, anhte Karai Kasang hpe bai tsawra na ahkyak ai hku re. Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, anhte a tinggyeng myit ni hpe tawn kata kau nna, Karai Kasang myit ra ai lam hpe galoi mung hkan galaw na, Karai Kasang hte ni htep ai hku na asak hkrung na, dai lam ni rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang a tsawra myit hpe kalang bai myit ai ngu hta, dai ni na tsun ai, byin nga ai, ana zinli ning rai hkrum hkra nga ai ten hta, yak hkak kying tut nga ai masha ni law law nga ai ten hta, Karai Kasang a tsawra myit hpe chye na ni law law hpe mung anhte mu lu ai majaw, kabu hpa rai nga. Dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai hte, Karai Kasang tsawra ai mungkan hpe bai hkye la na matu shakut nga ai ni law law anhte mu lu ai. Tinang a tinggyeng akyu ara hpe n tam ai sha, ndai yak hkak jam jau nga ai mungkan hpe hkye hkrang la na matu, lam amyu hku na shakut nga ai ni, masha law law hpe tsawra myit madun nga ai ni law law mung ndai mungkan hta nga nga lam rai nga ai. Dai gaw anhte Karai Kasang a tsawra ai lam hpe chye na ai ni, galaw lu lam ni rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hte maren dai ni anhte ndai ning rai na yak hkak kying tut hkrum hkra nga ai ten hta, anhte myit dum ra lam langai gaw, dai ni anhte galaw nga magam bungli ni hpe tawn da nna, tinang a nta hta zim sha rai na nga taw ten hta, dai ni anhte Karai Kasang a tsawra myit hte anhte tsan gang taw lam ni anhte gaw hpa baw ni nga nga ta ngu hpe, kalang bai myit dum nna anhte shading sharai na ten re ai, ngu ma mu lu ai. Dai ni anhte wuhpung nhpawng hta, anhte nawku hpung ni hta, anhte amyu masha lapran hta byin nga ai, shada da n tsawra hkat lu ai, nang shoi nang sha nga manghkang ni law law anhte hkrum hkra nga ai. Ning re kata hta anhte Karai Kasang a tsawra myit hpe kalang bai jawm n-gun la na ten re ai. Anhte tinang dum nta kata hkan hta, nta masha shada da myit n hkrum ai lam ni, shada da tsawra myit n madun lu ai lam ni, shada da ga n kam dat hkat ai lam ni mung, anhte nga na re. Anhte wuhpung hpawng kata hta mung nga nga ai. Dai majaw, dai ni na ten hta, Karai Kasang gaw mungkan hpe tsawra let shi kasha hpe jaw kau ai, ngu hpe anhte atsawm sha hkam la ai rai yang, dai ni ndai mungkan hta grau nna manghkang ni yawm wa na hpe anhte mu na re. Dai ni anhte wuhpung hpawng kata hta anhte amyu masha shada lapran hta byin nga shada da n ju n dawng ai, manawn masham ai, gasat gala lam ni grau nna zim wa na re. Maga mi gaw Karai Kasang gaw anhte a kyin dut ai kata hta anhte hpe myit mada shara nnan grau nna mai kaja lam ni hpe anhte hpe chye shangun nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe tsawra ai ngu shaloi, lam langai mi gaw, Karai Kasang tsawra ai majaw ndai mungkan kaw hpa kyin dut ai lam, yak hkak ai lam n nga na ngu n re na re. Dai ni anhte mungkan ntsa asak hkrung nga ten hta, yak hkak ai lam, jam jau lam ni galoi mung, anhte hkrum wa ten ni nga na re. Ndai anhte Yaku laika daw kaba 1 kaji 2 kaw na 4 kaw anhte yu shaloi, anhte chyam dinglik ai hkrum ai shaloi, kabu gara nga u, ngu na tsun da lam hpe mu lu hku re. Dai ni anhte Chyum laika hta yu shaloi, Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam la lu ai ni, chyam dinglik ai lam amyu myu hpe hkrum ai ni rai nga. Ndai chyam dinglik ai lam hkrum hkra shaloi shanhte hkam sharang ai myit grau nna, nden marai rawng ai myit masin ni shanhte lu na nna, mungkan hpe awng dang ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai Chyum laika kaw mu lu ai kamsham ai ni gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe chye na hte ndai mungkan hpe awng dang lu ai ni, yak hkak kyin dut hkrum hkra kata hta mungkan hpe dang manga kau lu lam ni rai nga hpe anhte mu lu hku re. Ndai anhte 1 Korinhtu daw kaba 10, 13 kaw yu shaloi mung, Karai Kasang gaw anhte kaw agung alau nga na ram nga hpe shi tsun nga ai. Rai timung, anhte n dang hkam ai, n jan lu ai agung alau ni hpe gaw anhte hpe n jaw ai, ngu na shi tsun da nga hku re. Shi a tsawra myit gaw anhte ntsa galoi mung nga re majaw, anhte a hkrum hkra ai agung alau chyam dinglik ai lam ni hpe anhte gaw dang manga kau lu na atsam marai shi anhte hpe jaw da nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai Roma laika daw kaba 8 kaji 37 hta tsun da ai chyum ga anhte a matu manu dat ai lam rai nga ai. Roma laika daw kaba 8 kaji 37, anhte hpe tsawra nga ai wa a majaw, ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap dang kau lu na ni rai nga ga ai. Dai ni anhte mungkan hta anhte gasat gala ra ai hpyen ni law law rai nga ai. Shinggyim masha n hkru n kaja yubak mara hpe gasat gala ra ai. Dai hte maren mungkan a ana zingli ni amyu myu, anhte kaw byin hkrum hkra ai, ndai ni hpe gasat gala ra ai. Ning re anhte a asak hkrung ai ten ni hta hkrum hkra lam ni law law nga ai timung, ndai lam ni hpe anhte Karai Kasang a tsawra myit hte anhte dam nga kau lu na re ai. Yesu Hkristu kaw mu lu ai Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte hpe kadai mung n jahka kau lu ai, ngu hte maren, dai ni anhte gaw Karai Kasang a tsawra lanu lahku hkrum ai masha ni rai nga ai. Karai Kasang tsawra ai mungkan hta anhte nga nga ai. Dai majaw, ndai mungkan hta kaning re laru ni, kaning re n hkrum kaja lam ni, kaning re myit tsang na lam ni byin pru wa rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung n kabai da sha, galoi mung tsawra let anhte hpe matut na grau mai kaja ai shawng lam, asak hkrung lam de anhte hpe galoi mung woi wa na rai nga ai, ngu hpe anhte myit mada hte kamsham ai hte matut na anhte jawm n-gun la let matut na anhte Karai Kasang a tsawra ai kashu kasha ni matut na tai nga ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw ai hku re. Hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup ai, sumsing lamu na hpan da Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, na mying ningsang chyoi pra galu kaba a htum nga u ga law. Madu anhte hpe tsawra ai, matsan dum ai, hkyingten shagu hta anhte hpe mada mara bau sin nga ai na chyeju hpe anhte shakawn ga ai. N ging dan ai rai timung, ra rawng ai rai timung, anhte hpe matsan dum la nna, nang Madu a man hta e asak hkrung lu na, na amyu masha tai lu na ahkaw ahkang jaw ya majaw chyeju dum ai. Hpan Madu Yehowa Karai Kasang Wa e, dai ni na chyoi pra ai laban nhtoi hta, anhte Karai Kasang a man de e nawku daw jau hpawng de na matu, dai ni ndai mungkan a byin da masa hta hkan nna, nawku jawng ni hta anhte n lu hpawng de ga ai rai timung, anhte myit mang langai sha hte Karai Kasang a man de hpyi nem sit shang na matu, anhte aten ahkying hpe lu la ai chyeju dum ai law. Dai ni, chyoi pra ai laban nhtoi, Karai Kasang hpe kamsham let, na a chyeju hpe myit mada let, na a man de nawku daw jau sit shang nga ai ni, marai hkum shagu a myit masin wenyi hpe bau sin ya rit. Na a ngwipyaw kabu gara shaman chyeju jaw ya rit. Nang Madu hta e n-gun atsam lu la na matu, na a chyoi pra ai wenyi hte lam pau ya rit. Anhte a myit masin kraw lawang ni n san n seng ai, shut hpyit tawt lai ai yubak mara ni law law nga ai rai timung, raw dat yang seng kau ya rit. Anhte hpe hkap la rit. Karai Kasang Wa e, dai ni, anhte na a man hta e akyu ara hpyi nem yu nga ga ai. Anhte a myit masin anhte bawnu hte pyi n dang hkawn hkrang hkra, dai ni mungkan ting kanan hkra re na byin nga ai COVID-19 ngu ai ana zinli kap bra ai lam a majaw, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni, yak hkak jam jau ai, mahkyi lit li ai, machyi makaw ai, si hkrung si htan a majaw yawn hkyen sharung shawt ai, mungkan ting pri rai taw nga ai law. Dai lam ni hpe Yehowa Karai Kasang chye ya nga ai. Ana zinli ndai gaw, shinggyim masha ni a n hkru n shawp ai lawhpa myit marin ai lam amyu myu a majaw, byin pru wa ai lam rai nga ai rai timung, Karai Kasang Wa e, nang Madu jahkring kau lu ai, dawm kau lu ai, nang Madu shamai shatsai lu ai hpe anhte kamsham ga ai. Dai ni ndai ana zinli chyam bra ai majaw, ana zinli kap nna, machyi makaw hkrum hkra nga ai ni mungkan shara shagu kaw law law rai nga ai. Dai ni hpe Karai Kasang matsan dum ya rit. Langai hte langai a hpyi jahtau ai nsen, mungdan ni langai hte langai a yawn sharung shayawt let, Karai Kasang a man hta hpyi nem nga ai nsen ni hpe mung Karai Kasang na ya rit, madat mara hkap la na shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga, ya ndai ahkying aten ladaw anhte Myen mungdan kata de mung, ndai ana zinli a majaw, machyi makaw kaja wa ana kap nga ai masha 100 jan rai sai. Karai Kasang a chyeju kata kaw e, ndai ana ni hpe yu maram masam ya taw nga ai masha ni mung law law rai nga ai. Ndai zawn re ai byin ai lam mahkra kata kaw nna ya ana kap nga ai, tsi tsi lajang hkam la nga ai ni hpe mung Karai Kasang matsan dum ya rit, bau sin ya rit. Ndai ana zinli kaw nna, anhte KBC hpung shawa sha n-ga, Wunpawng myu sha ni sha n-ga, mungchying sha ni, mungkan shinggyim masha ni, yawng hpe e lawt kawt shangun mayu ai, mai sai shangun mayu ai, shanhte hpe Karai Kasang bausin ya rit, langai hte langai a ra rawng gawng kya lam ni hpe Karai Kasang raw dat kau ya nna, shamai shatsai ai chyeju jaw ya rit, ngu na Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Ndai zawn re hkying ten ladaw, ndai ana zinli a majaw, dai ni anhte nawku hpung ni, nawku jawng ni, pat tawn da ra ai. Hpawng de ai lam n lu galaw ai, sharin achyin ai lam ni n lu galaw ai. Dai hta sha n-ga na, hpaga yumga lam, magam bungli mahkrun lam amyu myu mung hkring ra mat ai. Ndai lam ni a majaw, grau nna yak hkak ai lam ni byin pru wa na hpe mung anhte ni myit tsang nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju gaw anhte n dang hkawn hkrang ai shara kaw nna, anhte a matu hkyen lajang tawn da ya hpe mung anhte kamsham ai law. Karai Kasang lam woi ai kata kaw e nang Madu jaw ya ai chyeju lam ni de, anhte a lagaw lahkam ni ading sha htawt sit sa lu na matu mung, anhte hpe lam woi la rit, matsan dum let shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu na mung Madu kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang Wa e, dai hta sha n-ga na, ana zinli a majaw anhte ru yak jam jau hkrum nga ai hkying ten ladaw ni hta anhte mungdan kata kaw, ndai hpunau yahkaing ni nga ai maga de, mungdan majan a majaw gasat gala lam ni amyu myu hte mung, machyu pala hpyen hte rai na shanhte ni ru yak tsin yam hkrum nga ai nsen ni hpe anhte na lu nga ga ai. Dai ni anhte a mungdan a byin da masa lam amyu myu hpe myit yu yang, anhte myit n dang hkawn na zawn re lam ni grai law ai re. Karai Kasang Wa e, nang Madu gaw mahkra hpe chye ya nga ai. Mungdan hpe up hkang na ahkaw ahkang, ningbaw ningla tai na ahkaw ahkang Yehowa Karai Kasang jaw da nga ai. Kangka ai, tengman dinghpring ai, mai kaja hku na up hkang ai ni hpe Karai Kasang san da ai zawn, dai shara kaw tara n lang ai tinang a myit machyu mat wa ai ningbaw ningla ni mung law law labau hta mung nga ai re. Dai zawn re ni hpe mung Karai Kasang gaw bai seng kau yeng kau lu nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte mungdan a shawng lam mahkra mung na lata hta rai nga ai, munghpawm mungdan ngu na Karai Kasang na man hta e anhte hpawng de rai timung, dai ni munghpawng mungdan a arawn asam ni anhte n lu la ga ai. Ndai lam ni hpe mung Karai Kasang chye ya let, lam shagu gaw nang Madu hkyen lajang ai kata kaw e, kaja dik ai hku na, tengman dinghpring ai hku na, mungdan hpe woi awn ai ningbaw ningla she anhte hpe jaw ya mi, ngu na mung Madu kaw akyu ara hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, dai hte maren ya, ndai zawn re hkying ten ladaw nawku hpung sasana magam bungli ni hpe mahkrun shaw let woi awn sa wa lu na, nawku hpung shagu a buga hpung shagu na, hpung woi ni, magam gun ni, bai na, ginwang, ginjaw, KBC ginjaw, magam gun nga ai magam gun ni, sasana magam yi ngam ni hpe anhte kaning rai na tatut hkrang shapraw sa wa lu na hkrun lam ni mung Karai Kasang lam woi ya kata kaw anhte yawng hkra gaw, nang Madu shangun ai, nang Madu shaga ai nsen hpe na let, galaw ging ai amu, galaw ra ai magam bungli hpe atsawm sha galaw lu na ahkaw ahkang ni anhte hpe jaw ya rit ga. Anhte a hkawm sa wa na, anhte a galaw sa wa na magam hkrun lam, shawng lam mahkra Yehowa Karai Kasang a lam woi chyeju shinggyip kata hta rai nga u ga, shaman ya rit. Dai ni hpyen majan a majaw, ana zinli a majaw, ru tsang hkrum hkra nga ai ni yawng a ntsa, hpyen yen ginra ni hkan e nga ai mungchying sha ni, myu sha ni, nawku hpung masha ni yawng a ntsa mung Karai Kasang bausin mada mara ya rit. Karai Kasang a matsan dum ai, ngwipyaw ai chyeju kata gaw anhte ni lawt kawt let, kabu gara let chyeju shakawn lu na, ndai ana zinli anhte a ginra kaw na lawan ai hku na wai mat wa, sai mat wa let, anhte yawng mung Karai Kasang a chyeju hpe grau na shakawn kungdawn lu na matu mung, lam woi la rit, chyeju jaw ya nga rit, ngu na, anhte hpyi na lam ni grai law ga ai, rai timung, anhte hkum tsup hkra n chye hpyi ga ai law, anhte a akyu hpyi ai lam ni hpe Karai Kasang jahkum tsup na hkap la na shaman ya rit. Dai ni ndai akyu hpyi ai lamang hta shang lawm nga ai, akyu hpyi ai lam hta nang Madu hta myit masin mahkra hte sit shang nga ai marai hkum shagu hpe mung Karai Kasang kaw na grau htum ai chyeju wunli jahpring tsup shaman ya rit ga, ngu na, anhte hpe tsawra n jin ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamsham let akyu hpyi ga ai Hpan Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Shinggyim masha ni a ra rawng kau kya ai, n hkrum kaja ai mungkan hpe masat kau ai sha, kasha shingtai hpe jaw let wudang ntsa hta anhte a matu si hkam ai kasha shingtai Yesu Hkristu a hkye hkrang la akyu ra, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw ngu ai shawang myit hte, dai chyoi pra Wenyi a lanu lahku ai, up hkang bau sin ai, lam wa shading sharai ai chyeju akyu ra ni gaw, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai hte Karai Kasang a ga hpe madat let, tinang asak hkrung lam hpe gaw gap nga ai, myit mada shara lam nnan de hkawm sa nga ai, anhte mungkan shara shagu de chyam bra nga ai, anhte KBC hpung shawa masha yawng hkra ntsa hta rai timung, dai ni anhte hte seng ai kun kadum nta masha ni yawng hkra ntsa hta rai timung, dai chyeju akyu ra ni ya kaw na htani htana dingding rai nga nga u ga law. Amen.